Helo a croeso i'r tutorial hwn ynglyn â sut mae defnyddio arsyllfa Ecostructure. Prosiect ymchwil yw Ecostructure gan brifysgolion yn Nghymru ac Iwerddon. Dyn ni'n ystyried dulliau o ymgorffori dyluniadau creadigol a sensitif o safbwynt ecolegol mewn strwythurau arfordirol. Mae'r arsyllfa yn blatfform ar-lein sy'n eich galluogi i gymryd rhan yn yr ymchwil. Gallwch defnyddio'r arsyllfa i gofnodi eich arsylliadau personol chi a dilyn ein harbrofion ni. Yn y tutorial hwn, byddaf yn dangos y camau sylfaenol a fydd yn eich galluogi i dod o hyd i'ch ffordd o gwmpas y platfform a chyfrannu data iddo. Felly, gadewch i ni ddechrau. Yn gyntaf, agorwch bwrwr o'ch dewis chi a teipiwch URL y wefan. Rwy wedi teipio'r URL ar waelod y fideo ac yn nodiadau disgrifiadol y fideo. Mae'n hawdd dod o hyd i'ch ffordd o gwmpas a dudalen hafan. Mae'n cynnwys dolenni cyswllt a rhagor o wybodaeth am Ecostructure sy'n cynnwys 3 prosiect mapio gwahanol. Strwythurau arfordirol, dyluniadau sensitif o safbwynt ecolegol a newidiadau i fywyd morol. Gallwch dysgu mwy am bob prosiect drwy glicio ar yr eicon Dysgu mwy dan bob disgrifiad. I ddechrau mapio, sgroliwch i lawr i waelod y dudalen hafan a clicio ar yr eicon Mynd i'r map. I ychwanegu eich arsylliadau personol chi, bydd angen i chi fewn gofnodi yn gyntaf. Os hwn yw'r tro cyntaf i chi gyfrannu data, bydd angen i chi gofrestru. Cliciwch ar Cofrestru a nodwch eich cyfeiriad e-bost a chyfrinair o'ch dewis chi. Yna, mae'n hawdd ychwanegu eich arsylliadau chi. Cliciwch ar eicon y prosiect sy'n cyfateb i'ch arsylliad. Yna, cliciwch ar yr eicon Ychwanegu cofnod ar waelod y dudalen a llusgwch y map at leoliad eich arsylliad mwyn creu geotag ar ei gyfer. Pan fydd yr eicon yn y lle priodol, cliciwch ar yr eicon nesaf ar waelod y dudalen. Yna, dilynwch y cyfarwyddiadau ar gyfer ychwanegu eich data. Pan fyddwch wedi gorffen, bydd eich data i weld gydag arsylliadau eraill ac arbrofion y prosiect. Drwy clicio ar yr eicon Gweld rhestre yn y gornel dde ar dop y dudalen, gallwch weld manylion cyfraniadau pobl eraill. Gallwch hefyd gadw botwm arsyllfa Ecostructure ar eich sgrin gartref. Bydd hynny'n ein gwneud yn haws i chi fynd i'r arsyllfa y tro nesaf. Ewch i'r bar gwel liwio yn y gornel dde ar dop eich sgrin ar eich ffôn neu'ch bwrdd gwaith. Cliciwch ar Ychwanegu at y sgrin gartref. Yna, cliciwch unwaith eto ar Ychwanegu a bydd y botwm Ecostructure yn ymddangos ar eich sgrin gartref. Mae croeso i chi archwilio'r wefan ymhellach i ddysgu mwy am y prosiect Ecostructure. Gallwch ddilyn ein gwaith drwy ein gwefan neu ar Facebook neu Twitter @Ecostructure Tanlinell. Diolch am wylio'r tutorial hwn ynglyn ag arsyllfa Ecostructure. Gobeithio eich bod wedi'n fwynhau ac edrychwn ymlaen at weld eich arsylliadau ar y platfform.